channel saya. Hari ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat efek suara chipmunk seperti ini. Dan bagaimana cara membuat suara kita ngebas seperti ini. Jadi bagaimana caranya? Yuk langsung kita ke tutorialnya. Oke, jadi di sini footage saya udah saya grading, udah saya kasih intro segala macem. Nah, kita di sini akan fokus ke suaranya ya. Jadi kita cukup pakai satu efek namanya pitch shifter. Kita masukin ke suara yang pertama ini nih, yang kayak chipmunk. Nah, caranya itu adalah kita edit, sini kita edit. Nah, terus ini semitones-nya kita naikin ke 10. Nah, jadi semitones ini kayak misalnya suara kita itu dinaikin 10 kali, maksudnya 10 level gitu. Dan di bawah ini adalah misalnya ini. Jadi kalau gini adalah 10,5, kalau gini 10,3 seperti itu. Nah, jadi kalau udah diginiin, jadi suara kita tuh bakal lebih kayak chipmunk. Nanti seperti ini nih. Oke teman-teman, kembali di channel saya. Hari ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat efek suara chipmunk seperti ini. Nah, selanjutnya, kalau misalnya teman-teman mau bikin suaranya ngebas sama juga pakai pitch shifter, nah teman-teman tinggal dikurangin gantian ya. Ini minus 10, ini bandnya aja 0. Nah, jadi dia akan lebih ngebas. Nah, jadi terserah teman-teman mau ngebasnya lebih parah apa cuma ngebas dikit. Kalau dia cuma 5, nanti dia ngebasnya nggak terlalu parah. Bagaimana cara membuat suara kita ngebas seperti ini. Kan kayaknya maco gitu kan kalau suara seperti ini ya. Buat suara kita ngebas seperti ini. Oke. Bagaimana caranya? Yuk langsung kita ke tutorial. Nah, ini suara normal saya. Oke, jadi sampai segini aja tutorialnya, singkat, padat, dan jelas ya. Oke, jadi tutorial hari ini sampai di sini. Jika teman-teman suka dengan video saya, jangan lupa klik tombol like-nya. Dan setiap hari Jumat akan ada video tutorial mengenai software Blender 3D. Dan setiap Selasa itu akan ada tutorial mengenai Adobe Premiere Pro ataupun Adobe After Effects. Jadi terima kasih telah menonton dan sampai ketemu di video selanjutnya. Bye-bye.